A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, dongh mbuo mienh zanc-zanc maaih dorngx nzaeng nyei waac se mbuo gorngv taux mbuo mienh se yiem haaix daaih. Mbuo mienh se hnangv deix nor cuotv daaih. Ziex dauh mienh gorngv nyei gouv, mbuo gorngv nyei loz-hnoi nyei gouv se benx faam-gorx faam-dorc zeix mienh zeiz nyei saah. Mv baac meih nyei faam-gorx faam-dorc caux mv nyei faam-gorx faam-dorc mv fih hnangv oc. Se gorngv meih gorngv meih nyei daaih bun yie muangx, yie aengx gorngv nyei bun meih muangx nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo gorngv nyei jauv se maiv doix. Weic zuqc naaiv se yietc laanh mbuox jiex yietc laanh liuz aeqv, ong-gux gorngv bun mbuo muangx, mbuo aengx gorngv bun fu'jueiv muangx hnangv. Ninh corc maiv dingc gorngv za'gengh zien jaav hnangv haaix nor. Mv baac mbuo mv maaih dorngx dingc nor, mbuo za'naaic dingc ziangx gorngv, daaih hiuv duqv lorqc, daaih gorngv ndau waac faam-gorx faam-dorc hnangv, mv zeiz gorngv haaix nyungc aqv, weic zuqc mbuo mv maaih ganh norm dorngx aengx haih gauh dingc naaic, gauh hiuv duqv cing naaic nor. Naaiv se mbuo mienh ganh gorngv nyei waac. Dangh mbuo ih hnoi beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac orqc. Mbuo hiuv nyei mienh naaiv haiz nziex mv nangc oix muangx bei, mv baac nziex mbuo tengx deix baav ndau waac ninh mbuo oix hiuv nyei mienh caux hiuv deix baav nyei mienh. Ndau mbuo gorngv taux dingc ga'naaiv, mbuo mienh naaiv nzengc-nzengc mv gorngv dingc lorqc, jaax-ndaangc mbuo ndaangc fai ndau waac se gorngv mbuo mingh nziaauc, mbuo mingh bueix ninh mbuo zipv kaeqv nyei biauv, mbuo oix zuqc mborqv waac mingh mbuox ninh mbuo fai heuc mbuox ninh mbuo gorngv mbuo oix dingc mbu'ziex mbu'ziex qongx gen liuz, mbuo mbu'ziex laanh mienh daaih bueix ninh mbuo dorngx. Fai maaih deix lui-houx mbuo maaiz zuqv se maiv nangc nzueic, maiv nangc horpc mbuo nor, mbuo haih mingh mbuox janx tengx mbuo zoux, mbuo gorngv dingc zoux nyei jauv. Naaiv nor Janx-Kaeqv ninh mbuo heuc dingc orqc. Dingc zuoqv se dingc zoux. Dingc se benx bun janx tengx mbuo japv lui-houx fai mingh dingc dorngx. Haaix nyungc baac mbuo dingc zinh mbuo an jienv ndaangc liuz bun cing gorngv lauh mbuo oix longc deix ga'naaiv fai mbuo oix maaiz naaiv, mbuo oix zuqc maaih dingc nyei jauv ndaangc liuz se daaih haih taux ziangh hoc mbuo ziouc bun nzengc wuov nyungc wuov. Naaiv se dingc fai dingc wuov joux waac orqc. Dangh mbuo lomh nzoih dingh dangh oc, liuz dangh mbuo maanc gorngv. Jiex gorn-nziouv zeiv ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiv dauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mbienv ninh, ziouc bun ninh muoz-doic mbuo, muangx liuz nzung nzunc mbuo gorngv taux ndau waac, baamh mienh se yiem haaix daaih? Nzengc-nzengc camv mbuo gorngv taux ndau waac, faam-gorx faam-dorc, zeix lungh zeix ndau. Yie ganh faix nyei ziangh hoc yie zanc-zanc naaic nyei gux nyei gux, mv baac da'hnangv nor gorngv. Mv baac yie se mv zeiz gorngv ninh gorngv mbuoqc naaic liuz yie ziouc dingh mi'aqv, gaux mi'aqv, mv zeiz. Yie aengx naaic jienv mingh, yie naaic nyei waac camv nyei. Dau gau ninh kouv nzengc oc, nyei gux naaic maaih noic nyei, yaac hnamv yie nyei. Mv baac se gorngv yie naaic camv naaic, ninh gorngv, Aav, mv zuqc hiuv duqv ndongc naaic lorqc, faam-gorx faam-dorc ninh zanc yiem aqv daic mi'aqv. Ninh gorngv faam-gorx faam-dorc daic naaic, yie haiz hnyouv nzauh hnyouv huaang nzengc. Yie oix buatc gau dauh faam-gorx faam-dorc ndongc naaic nyei henv, haih zeix cuotv lungh ndiev, haih zeix cuotv mienh. Ziouc hungv ga'naaiv ninh oix zuqc daic. Yie naaic gaax nyei gux, ninh ndongc naaic henv yaac haih daic nyei. Ninh gorngv mv hiuv lorqc, fu'jueiv mv dungx qaqv naaic maah, naaic waac-muonc camv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv liuz nor, mbuo ganh ziangh diuh nyei nzauh aqv. Nzauh jienv ziouc hungv ga'naaiv ndongc naaic henv nyei mienh yaac ziouc hungv caux mbuo yiem taux ih zanc bun mbuo buatc dangh gorngv ninh se hnangv haaix nor. Naaiv se gorngv taux mbuo mv hiuv duqv oix lorz haaix norm gorn-baengx daaih gorngv, gorngv lungh ndiev hnangv haaix nor cuotv daaih, baamh mienh se hnangv deix nor cuotv daaih liuz, mbuo maaih mienh gorngv mbuo ziouc gan jienv gorngv. Mbuo mienh nyei gouv se maaih camv nyei gorngv taux mienh, mv baac nzengc-nzengc camv mbuo hiuv duqv naaic se dongh mv doix mienh aqv. Ninh gorngv zeix lungh zeix ndau se dongh doix mienh, mv baac mbuo ganh zungv hiuv. Mbuo naaic nor mbuo yaac mv hiuv. Mbuo naaic jiex domh mienh nyei saah ong-gux. Liuz nor maaih deix mbuo naaic gaax mbuo hnangv daaih cuotv seix, ninh mbuo gorngv, gorngv meih maa yungz daaih. Meih maa se aa gux yungz daaih, aa gux naaic aa gux nyei gux aengx yungz daaih, aa gux aengx aa gux nyei gux yungz daaih. Gorngv mingh taux gux taaih ngaeqv nzengc, mv baac mbuo haiz ziouc hnyungv ga'naaiv ninh mbuo mv gorngv taux gorn wuov dauh. Jiez gorn se hnangv deix nor cuotv daaih, ninh mbuo yaac mv haih gorngv. Maaih deix yaac gorngv benx gouv daaih gorngv taux ndau waac, wuom njiemx lungh ndiev gorngv taux mbuo mienh bieqc korqv dui zeiz nyei saah. Bieqc korqv dui liuz nqa'haav cuotv daaih maaih mienh zoqc nyei, dongh ninh mbuo gorngv taux deix i muoz liuz aengx gorngv taux paaix norm sopc daaih heuc mingh hiaamx, heuc mingh ndau waac hlaax nyim nyei mienh. Sopc nyim aqv, hlaax faaux fai sopc orv hiaamx njiec, mv baac ninh mbuo gorngv ndorpc ndaamv-jauv wuov. Mingh gau ndaamv-jauv ndorpc liuz aeqv, za'naaic la'kuqv mi'aqv, hlaax dorngc mi'aqv nzunc aeqv, mienh ziouc benx mbong zaangc mienh zuqc faaux mv jiex lomc mv jiex mbong wuov bung, ndau-baengh wuov bung za'naaic benx janx nzengc mi'aqv wuov. Mv diuh gouv mbuo yaac muangx jiex nyei saah. Weic zuqc se gorngv gorngv muonc nor, mbuo caux yie yaac mv fih hnangv, mv doix aqv. Hnangv naaic nor bun cing gorngv mbuo mienh nziex jiez gorn maaih mienh gorngv taux deix nyei, mv baac se mv maaih fiev njiec sou. Mbuo mv hiuv dingc, mv baac taux ziangh hoc mbuo ziouc gorngv jienv mingh liuz, taux ih zanc mbuo nyei seix mbuo yaac haiz deix nyei. Haiz deix mv baac mv cing mv cov lorqc, mv mengh baeqc, haiz diqv dien hnangv. Gorn-baengx hnangv haaix daaih mbuo yaac mv hiuv. Hnangv naaic ziex nzunc yie ganh yie daaih zimh gorn naaic baengx camv nzunc nyei. Naaic gau nyei gux yaac haiz kouv nzengc mv oix aqv. Nyei gux gorngv mbuox yie, mv zuqc hiuv nyungc camv lorqc, ih zanc mbuo daaih cuotv seix yiem jienv naaiv daaih gaux mi'aqv. Mbuo naaic ziouc duqv. Mv baac mbuo zuqc lorz taux gorn-baengx mingh. Liuz haaix dauh haih mbuox meih gorngv mienh za'gengh yiem haaix cuotv daaih? Daauh doix mienh se yiem haaix cuotv daaih? Liuz ih zanc zuqc hnangv ga'naaiv cuotv mbuo mienh ziex fingx mienh ziex nyungc waac nyei, meih zuqc mangc taux norm dorngx oc. Se gorngv maaih deix mienh gorngv, mv maaih, mv maaih zeix mbuo daaih wuov dauh, mbuo mienh daaih hnangv nor cuotv daaih, lungh ndiev daaih hnangv nor yiem daaih lauh haic aqv. Bun cing gorngv naaiv mbuo la'guaih njipv jienv m'zing yiem hnangv. Mv funx haaix nyungc nyei la'guaih yiem. Mv baac gengh zien Ging-Sou mv oix bun mbuo benx naaiv nyungc mienh la'guaih njipv jienv m'zing yiem. Oix bun mbuo hnamv lorz taux gorn-baengx, zaah taux gorn nzengc mingh hiuv duqv gorngv hnangv deix nor daaih. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo zanc-zanc mbuo bueix njiec nyei ziangh hoc loz-hnoi wuov, mbuo maaih mbiauh-paang oc, yiem ga'nyiec mbuo nyei biauv-hlen naaic, mbuo bueix jienv naaic mbuo mangc mouc, buatc mouc nzueic nyei tuix mingh tuix daaih, aav dangh buatc benx biangh, aav dangh buatc benx ngongh benx maaz, aav dangh buatc benx mienh. Ziex nyungc nyei mbuo ganh kungx hnamv, se gorngv mbuo hiuv duqv maaih dauh Ziouv za'gengh haih zeix cuotv deix ga'naaiv nor, mbuo gengh oix zaangc dauh zienh aqv. Mbuo hnangv nor zoux jiex nyei fai? Lorz Tin-Hungh nyei mienh se nzengc-nzengc camv, yie haiz ninh mbuo hnangv nor hnamv taux deix jauv nyei. Hnangv naaic nor, mbuo mangc mouc youh mingh youh daaih mbuo yaac hiuv aqv. Gorngv naaiv ndongc haaix yaac zuqc maaih dauh zoux Ziouv. Mbuo mangc lomc nzueic, mbuo mangc geh nzueic, mbuo yaac zuqc hiuv oix zuqc lorz taux cuotv wuov dauh Ziouv. Ninh ganh haih hnangv naaic cuotv daaih nyei fai? Za'gengh ninh ganh benx cuotv daaih fai oc? Faam-gorx faam-dorc zeix daaih nor, faam-gorx faam-dorc zanc yiem haaix mi'aqv? Mv deix i dauh gorx caux dorc yiem haaix ndau mi'aqv? Mv maaih haaix dauh hiuv. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc naaic gaax mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc lorz taux duqv haaix nyungc dongh wuov benx dau nyei waac zeix leiz yaac zeix zien jauv nyei, mbuo zuqc lorz taux cuotv daaih. Mbuo mv zeiz kungx haiz mienh gorngv deix, douc deix, sing deix, haiz deix waac-nziaaux, haiz mienh hnangv nor gorngv, mbuo ziouc gorngv, da'hnangv nor duqv mi'aqv, mbuo mv zuqc hnamv haaix nyungc mv zeiz. Mbuo zuqc lorz weic zuqc mbuo se benx mienh dongh waac Ziouv zeix cuotv daaih nyei mienh. Bun cing gorngv mbuo zuqc lorz taux buatc mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv dungx benx hnangv jiex dorn. Dingx laaih maac, dingx laaih maac nyei dorn mv maaih dorngx kaux orqc. Jiex daaih yie gorngv taux hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc benx ndau waac lorz taux buatc mbuo nyei maac, lorz taux buatc mbuo nyei Ziouv wuov dauh mingh. Se gorngv mbuo lorz taux buatc wuov dauh nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqc ziouc maaih dorngx dingh, maaih dorngx hitv kuonx, ziouc maaih lamh hnamv dorngx orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangv orqc, liuz mbuo muangx dangh nzung oc. Mienh muoz-doic, meih ganh ni meih hnamv daaih mbuo mienh se hnangv deix nor cuotv daaih? Mbuo zaangc nyei yietc zungv zienh ninh mbuo maaih gorngv nyei fai? Gorngv mbuo mienh yie haiz cuotv daaih, mbuo zaangc nyei ong-taaix ninh mbuo maaih gorngv nyei fai? Gorngv zinh ndaangc jiez gorn se hnangv deix nor jiez gorn. Fai meih mingh baaix ga'nyiec nyei miuc, naaic deix miuc gorngv nyei fai? Gorngv meih hnangv deix nor cuotv daaih, lungh ndiev hnangv deix nor cuotv daaih. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih gorn cingx daaih aengx haih maaih dueiv. Nyungc-nyungc maaih nzungh maaih ndiangx cingx daaih haih cuotv biangh liuz aengx haih cuotv biouv cuotv normh zeiz nyei saah. Hnangv naaic Ging-Sou naaic ninh gorngv naaic ninh gorngv mengh nyei, ninh mv zeiz la'guaih gorngv naa naaiv naa wuov nyei gorngv. Ninh gorngv naaic ninh gorngv longx gorngv cing nyei mbuox mbuo oc. Ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zeix baac lungh, zeix baac ndau, zeix baac maanc muotc yiem naaiv nyungc horngh ninh zeix cuotv daaih nzoih aqv. Ging-Sou gorngv Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh mi'aqv. Ziouv longc nie-mbung nanv dauh mienh daaih. Norm hoc ninh maiv gaengh tauv qiex, ninh mv gaengh benx mienh. Mv baac weic haaix diuc mienh haih maaih maengc? Ging-Sou gorngv Ziouv biomv ninh ganh nyei qiex, maaih maengc nyei qiex bieqc wuov dauh mienh nyei mba'zorng, wuov dauh mienh ziouc benx maaih maengc nyei mienh daaih. Se gorngv Ziouv gorngv duqv ndongc naaiv nyei mengh, mbuo corc aengx mingh lorz nyei fai? Mbuo mienh nziex mv hnangv Janx, Janx haih gorngv mbuo mienh se mbing benx daaih. Weic zuqc mbuo mienh se aav lamh hnangv mbing zeiz saah, buatc ninh zorqv ga'naaiv, buatc ninh zoux gong nyungc-nyungc hnangv gorqv-mienh, mv baac maiv zeiz mienh. Se gorngv mienh gorngv mbuo nyei ong-taaix benx mbing, meih mbuoqc duqv nyei, mbuo mbuoqc mv duqv zeiz nyei saah. Mbuo hemx fu'jueiv mbuo gorngv jaa-daic mbing-dorn mbuo gorngv duqv nyei, mv baac fu'jueiv mv haih gorngv mbuo benx mbing-maa, benx mbing-ong. Se gorngv hnangv naaic gorngv se dorngc leiz mbuo yaac mbuoqc mv duqv. Ging-Sou ninh mv gorngv gorngv mbuo se mv deix ga'naaiv benx daaih. Ging-Sou yaac mv gorngv mbuo mienh se la'guaih yiem ndau lungh ndortv daaih. Ging-Sou yaac mv gorngv gorngv mbuo mienh se yiem ndau la'bieiv mbeux cuotv daaih. Ging-Sou yaac mv gorngv gorngv mbuo mienh la'guaih yiem ndau hauh lomc mbeux cuotv daaih. Liuz maaih Janx-Kaeqv nyei gouv ninh mbuo zoux cuotv daaih se mbuo mangc Sai Hin Jaiv wuov orqc, Sai Iux wuov. M'dauh mbing se yiem ndau waac koiv nyei domh la'bieiv mbeux ninh ziouc cuotv duqv dauh mienh daaih hnangv nor. Liuz nqa'haav ninh duqv hoqc ziex nyungc sic nyeic nyei. Liuz ninh aengx haih duqv nyanc yiem tin-dorngh nyei biouv, zoux bun ninh maaih maengc ndaauv ziangh duqv lauh. Mv baac naaiv benx gouv hnangv, mienh muoz-doic, mv zeiz zien leiz yaac mv zeiz zien sic dongh haih njoux duqv meih nyei nyungc. Ging-Sou gorngv Ziouv ganh zeix mienh cuotv daaih. Ziouv ganh bun mienh maaih maengc liuz Ziouv ganh gorngv naaiv se benx baamh mienh. Se gorngv mv dauh Ziouv ninh gorngv duqv ndongc naaiv nyei cing, meih corc se mv sienx, meih aengx mingh sienx ganh nyungc dongh wuov liemh lorz mv buatc gorn-baengx, liemh mv maaih haaix dauh haih gorngv duqv ndongc naaiv nyei cing, mv baac meih corc sienx nor, meih ganh oix zuqc hnamv mangc gaax mbuo se benx zuqc haaix nzangc mienh. Mienh guai mienh oix zuqc lorz gorn. Zoux haaix nyungc yaac baac meih oix zuqc hiuv duqv gorn-baengx, mv zeiz la'guaih zoux jienv mingh. Ging-Sou gorngv, maaih yiemc naaiv ninh gorngv duqv zaqc nyei, ninh gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv hnamv mv maaih Tin-Hungh. Meih mv zeiz mienh hngongx mienh. Da'faanh meih hnangv naaiv hnamv nor, meih zuqc caux ninh zoux yietc horngh. Mbuo maiv dungx benx mienh hngongx mienh. Mienh jaa guai jaa oix zuqc hnamv camv, jaa oix zuqc lorz taux gorn buatc gorngv mbuo mienh za'gengh zien yiem haaix ndau cuotv daaih, liuz zoux haaix nyungc zoux cuotv daaih. Ziouv ninh mbenc nyungc-nyungc bun mbuo mienh liuz ninh zeix mbuo mienh cuotv daaih weic zuqc ninh hnamv mbuo mienh. Ninh zeix mbuo cuotv daaih se weic mbuo haih caux ninh jiu tong, caux ninh zoux doic, caux ninh jiex mingh jiex daaih. Ninh maaih haaix nyungc longx ninh oix zorqv daaih bun mbuo. Mbuo naaic gaax, se gorngv meih zoux diex zoux maac nyei mienh, meih hiuv nyei zeiz nyei saah? Fu'jueiv naaic meih hnamv nyei, ninh mbuo mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, mv gaengh ndortv ndau nyei ziangh hoc, mv baac da'faanh meih hiuv duqv gorngv meih sin mv kungx, meih maaih jienv gu'nguaaz, meih ziouc hnamv ninh mi'aqv. Meih mv gaengh buatc gorngv ninh benx dorn fai benx sieqv. Meih yaac mv gaengh buatc gorngv ninh se ziangh daaih hnangv haaix nor, ziangh duqv nzoih mv nzoih mbuo mv hiuv, mv baac mbuo zungv jaa-ndaangc hnamv ninh mi'aqv. Naaic gaax, se gorngv Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo mienh nqa'haav hingv haih zoux dorngc, ninh hnamv nyei fai? Hnamv nyei lorqc. Hnangv mbuo maaih gu'nguaaz ni, mbuo maaih naaic mbuo hiuv duqv mbuo oix duqv gu'nguaaz liuz mbuo haih hiuv nyei gorngv nqa'haav hingv dauh fu'jueiv haih zoux bun mbuo nyiemv, dauh fu'jueiv haih cuoqv mbuo qiex jiez, dauh fu'jueiv haih caux meih daaux nzuih, dauh fu'jueiv haih caux meih nzaeng jaax, dauh fu'jueiv nqa'haav hingv nziex haih zoux bun meih mba'nziu haih mbaaix nyei. Mv baac ih zanc mbuo hnamv ninh, mbuo oix dorh ninh, mbuo oix yungz ninh. Ziouv fih hnangv nyei, Ziouv hnamv mbuo mienh, Ziouv bun mbuo maaih maengc. Lengc jeiv nyei, Ziouv bun mbuo maaih wuonh, naaiv se benx jaaix jiex nyei ga'naaiv. Mv norm wuonh se benx ndau waac yietc liuz caux mbuo yiem. Liuz Ziouv yaac mbenc ziangx dorngx bun mbuo nyei wuonh yiem nyei. Hnangv nor nor mbuo mienh mv zeiz gorngv yiem naaiv seix zaangc daic njiec ndau ziouc baac mi'aqv, ziouc nzengc mi'aqv, setv mueiz nzengc mi'aqv. Mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo jiex liuz seix, jiex liuz mv seix, mbuo aengx maaih nqa'haav seix nyei. Weic naaiv Ziouv ninh se daaih nzauh taux mbuo nyei wuonh. Ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo mienh, zanc-zanc daaih heuc, Meih yiem haaix? Jangx duqv nyei fai? Mbuo mienh yietv dorngc zuiz mingh, mbuo mienh gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mienh ziouc liemh zeih hiuv duqv nyeiv, liemh zeih hiuv duqv mv benx nyei jauv, liemh zeih haih bienv zuiz bun mienh nyei ziangh hoc wuov, Ziouv daaih lorz ninh mbuo. Ziouv mv zeiz yiem gu'nguaaic tin-dorngh heuc. Ziouv daaih taux ninh mbuo dorngx mingh heuc ninh mbuo. Mbuo ganh mangc gaax mv dauh Ziouv nyei hnyouv ndongc naaiv nyei. Fu'jueiv caux domh mienh naaic se gorngv horpc zuqc mingh lorz, horpc zuqc fu'jueiv daaih lorz domh mienh mv zeiz. Mv baac naaiv domh mienh mingh lorz fu'jueiv, mingh taux fu'jueiv nyei dorngx mingh, aengx mingh taux naaic, aengx mingh taux lorz ninh. Naaiv se benx ndau wuov Ziouv nyei hnyouv. Hnangv naaic Ziouv zeix mbuo mienh daaih mv zeiz la'guaih la'guaih guangc jienv mingh liuz, la'guaih zeix cuotv daaih sueih binc meih aqv. Doh doh naanc naanc nyei la'guaih yiem, la'guaih nyanc, la'guaih zoux se maiv zeiz. Ziouv daaih lorz mbuo dongh wuov mbuo dorngc nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz maiv lamh kaux, dongh mbuo haiz gamh nziex, dongh mbuo haiz nyeiv nyei ziangh hoc wuov, Ziouv daaih lorz meih. Hnangv naaic nor, meih se benx yietc dauh dongh Ziouv zeix daaih nyei mienh. Mv gunv meih gorngv meih nyei die benx Janx, meih nyei maa benx Janx, mv gunv Janx, mv gunv Mienh, mv gunv Ba'miuh, mv gunv A'kaa La'hec, nyungc-nyungc fingx zungv maaih yietc dauh ong-taaix-ngaeqv hnangv. Zinh ndaangc jiez gorn mv maaih camv fingx mienh, kungx maaih nduqc fingx mienh juangc nduqc nyungc waac, juangc nduqc dauh ong-taaix-ngaeqv hnangv. Mv baac daaih gauh lungh ndiev camv daaih, mbuo bun nzaanx bun nqoi daaih bun waac hnangv. Mv baac mbuo nyei wuonh fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh gorngv mienh jaax mienh maaih wuonh hnangv, Janx mv maaih, mv zeiz. Janx yaac maaih wuonh nyei, weic zuqc Ziouv bun naaiv norm wuonh dauh dauh mienh. Hnangv naaic nor, jiez gorn Ziouv bun ziangx nyei, linh jienv daaih taux mbuo ih zanc. Hnangv naaiv mouz laanh mienh qiemx zuqc lingh wuonh yiem nyei dorngx. Liuz mangc gaax meih zaangc nyei se zaangc haaix nyungc? M'dauh zienh se haih bun dorngx bun meih nyei wuonh hitv nyei fai? Fai m'dauh zienh haih liuc leiz njoux meih nyei maengc wuov norm en nyei fai? Se gorngv maaih, meih oix zuqc gaanv nzuonx daaih lorz m'dauh Ziouv, weic zuqc m'dauh Ziouv corc zuov jienv meih nyei. M'dauh Ziouv ninh hnoi-hnoi zuov jienv, lorz jienv meih. Ninh nyei gaengh, tin-dorngh nyei gaengh zanc-zanc koi jienv oix bun meih nzuonx. Mv baac se gorngv meih maiv kangv nzuonx, meih ganh ngaengc, meih ganh biaux, biaux taux meih ganh oix zuqc mingh ganh norm dorngx yiem, naaiv se Ziouv hnyouv mun nyei dorngx. Hnangv naaic weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih ziex dauh se daaih zanc-zanc cuotv mingh gorngv taux mv deix jauv. Mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mbuo gorngv taux ndau waac njoux en nyei jauv, se weic zuqc Ziouv oix njoux lungh ndiev maanc mienh nyei wuonh. Liuz nor, naaiv se benx ndau wuov mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv ninh mbuo sienx Janx, ninh mbuo gan yangh yinh nyei leiz, ninh mbuo mv maaih gorn mv maaih baengc fai ninh mbuo nqa'haav hingv daic liuz mv maaih mienh mborqv lorh mborqv nzox fungx mbuo, ninh mbuo mv haih maaih mienh daaih zoux mienv daaih tengx mbuo mingh ciou deic nyuoqc fai dorh koi jauv ziux dang bun mbuo. Mbuo mv zuqc longc deix ga'naaiv sienx Ziouv nyei mienh. Mv deix yietc zungv naaiv Ziouv mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Liuz lengc jeiv tin-dorngh se benx Ziouv nyei. Hnangv naaic nor meih oix mingh tin-dorngh meih zuqc hiuv duqv ninh benx ninh nyei fu'jueiv liuz ninh bun meih yiem ninh nyei biauv. Se gorngv mbuo mv zeiz ninh nyei fu'jueiv, mbuo mv haih mingh caux ninh yiem zeiz nyei saah? Hnangv nor nor, meih ganh oix zuqc ginv, ginv taux horpc, sienx taux zuqc mingh. Mv zeiz hnangv nor nor mbuo yietc liuz sienx, yietc liuz ziec, yietc liuz fiqv, yietc liuz heuc wuonh, yietc liuz sipv mbuo nyei, mv baac taux ziangh hoc mv maaih haaix dauh haih koi duqv jauv. Baamh mienh hnangv deix haih mingh koi wuov ndaangc nyei gaengh, mbuo ganh hnamv mangc gaax, hnangv deix nor haih fungx duqv mingh, hnangv deix nor haih fungx duqv tong, yietc laanh yiem yietc norm lungh ndiev mv haih fungx duqv taux. Mienh muoz-doic, meih mbuo ganh oix zuqc hnamv liuz ginv longx oc. Mv zeiz gorngv mbuo haih cingv duqv domh sai mienh, qom-qom qau-qau nyei mv ndor biu ndopc ziex hnoi ndaauv nyei, mbuo gaav laaic zoux fungx duqv taux tin-dorngh mv taux lorqc. Maaih haaix buonv sou gorngv zoux duqv taux nyei fai? Liuz nor dieh nzunc yie oix gorngv taux mv deix jauv, oix gorngv taux mbuo sipv zaangc nyei jauv, longc gorngv nyei waac, liuz daaih beiv mangc gaax mbuo sienx nyei caux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mv baac ih hnoi nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc nyei nor mv haih fungc zoux liuz nor, tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo mienh cuotv daaih, naaiv se mv zeiz ca'bouc weic Ziouv zeix daaih nyungc-nyungc se longx nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc nzuonx daaih lorz mbuo nyei zien Ziouv wuov dauh oc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem. Mbuo lomh nzoih cingx Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh, dor-ziec ninh, Weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh mbuo deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.